Oiliúint Ionduchtaithe COVID-19 le haghaidh Coimhdirí Bhusanna Scoile. Oiliúint orlaíontach. Sulla dogann tú faoin oiliúint seo, éilítear an oiliúint Ionduchtaithe a chuirtear fáil gurann uile na Scoile a dhéanamh. Tá sé ag gceist leis an modúil seo níos mó sonraí a sholáthar go Coimhdirí Bhusanna Scoile. Aimimena an bhádúil oiliúna Ionduchtaithe go Coimhdirí Bhusanna Scoile. Clúdítear leis an modúil seo san cheisteanna a bhfuil spéis nó ábharthacht ar leith ag baint leo go Coimhdirí Bhusanna Scoile. Ba cheart go Coimhdirí an oiliúint Ionduchtaithe COVID-19 durann Scoile an monscoileanna agus is scoileanna speisialta nó iarmhain scoileanna a choláánú sa bhreis ar an modúil seo. Tá an modúil seo bunaithe ar cheanglis a phrótacáil maidir le fille ar an obair agus ar a gáirle atrabhach sláinte ón ionad farachas am chosann sláinte maidir le hathas go thabháilte na scoileanna. Cuid a héin. Scapa COVID-19 ar iompar Scoile a rialú. Barta rialathe. Conas cosca chur ar thart agus scapa COVID-19 ar iompar Scoile. Feasacht ar rianna COVID-19 a chur chun cín. Má tá ar rianna ort ná taobh chuig an obair, chur gléachar de hochtúir agus lean tror feidhmeannach na seirbhíse sláinte maidir le féin éon rú, chur banistíocht na Scoile ar an eolas faoin scéal. Má daithin feidhmeannach na seirbhíse sláintethú mar cheaghálaí go dhuine le COVID-19, ná taobh chuig an obair, chur banistíocht na Scoile ar an eolas faoin scéal, agus lean cáirle feidhmeannach na seirbhíse sláinte maidir le sríanta ar ghlúiseacht. Má hagan ar rianna ort, chur banistíocht na Scoile ar an eolas faoi sin go pras. Scara sóisialta ar iompar Scoile. Tá na moltaí atrabhacha ón lárionad fearra am chosann sláinte maidir le barta am scara sóisialta, laistigh de dhá chatagóir léitheanta, mar atá scara a bhéadú agus idirghníomhaíocht a laidú. Ceadítear roinnt solúbthachta le prionsabal an scara nuair is gá agus caithfar é a chur a bhaim ar bhealach practicúil. D'óbhrí sin, agus muid a pleanáil le haghaidh gná athosú seirbhísí iompar Scoile, churamar san áireamh go bhfuil iompar Scoile difriúil ó iompar poiblí sa bhéad, gur timpeallachtaí rialathe iad na seirbhísí sin, agus go numpraíonn gach seirbhís iompar na leanaí céanna ar bhain léithúil chuig an Scoile a bhreastalíonn siad, agus d'óbhrí sin is grúpa sríanta dúsáidir iompar é, rud a éascóigh rianú teagháilethe más gá. Beidh sé mar phríomhthosaíocht riachtanis wathe sláintechas lámh agus rusbráide a uramú agus idirghníomhaíocht a thráranú le ling taistil ar theirbhís iompar Scoile. Anítar nach féidir a gcónaí go Coimhdirí Bhusanna Scoile scara sóisialta a chuineáil ó ghaltaí, agus níl sé iúnach go mbeidh fiag súldó is sinna dhéana gcónaí nuair a d'fhéadfadh sé sin drochionchar a imirt ar a dalta, sé sin má éilítear dlú hail de bhór riachtanis a linmh. Tá sé táchtach áfach barta a dhéana chun dlú hail ar leibhéal duine le duine a cheachant a irid agus is féidir ar bhain réadúil. Siocháin anamnathe a hana go leanaí ar de theirbhís. Dánán idirghníomhaíocht idir ghaltaí a thráranú agus iad ag taisteal ar iompar Scoile, ba chóir gomach siocháin anamnathe ag gach leanamh ar a seirbhís iompar Scoile. Ceanglítear ar a gáirle bus Scoile, siocháin anamnathe a hana do gach leanamh atá faoin na gcóram ar a theirbhís ar a gcéad lá Scoile. Más féidir, ba chóir leanaí a bheith ina sí an aice le siblíonn nó leanamh ón grúpa ranga céanna. Ba chóir go bhanthach an socrú siocháin mar an ggéanna do gach leanamh ar feadh na scoilbhliana. Tácht an deathlántacha is lámh. Chuir deathlántacha is lámh chun cín na gcónaí trí na lámha ní nó trí úsáid a bhaint as dígal rán lámh. Is féidir leis a tománaí bás dáláirí dígal rán lámh a choláthir, ach tá sé tábhachtach go mbeadh dígal rán lámh ag gach cóidire bus Scoile leis nó lethe gcónaí. Ba chóir bheith cuaireamach aon dúirteach dígal rán lámh a ghlana chun aon bhfuil titime a thosc. Is fear fianaise ar éifeacht túlacht cuimilteára lámh atá bunaithe ar alcóil, ach is féidir cuimilteáirí lámh nach bhfuil bunaithe ar alcóil a úsáid freisin. Níor cheart go núsáteach leanaí óga cumátán de glóthach alcóil go neamhsplach. Breanúir a fís an seo chun ólas aáil ar úsáid cheart dígal rán lámh. Please note that this technique is not appropriate when hands are visibly dirty or after using the toilet. In these cases, hand washing is required.
Hand rubbing should take you 20 to 30 seconds. Use a timer or count 1, 2, 3, 4, 5 in each of the following steps. Apply a palmful of alcohol-based hand rub in a cupped hand, enough to cover all surfaces of the hands. Rub hands palm to palm, then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm and vice versa. To clean the tips of your fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm and vice versa. Once dry, your hands are now clean and safe. Cén uair na lábha a ní nó dígad rán lábha úsáid. Ba chóir do gach Coimhdirí bus Scoile sláintachas lábha dhéine agus iad ag dul ar bord a bhus, ribh agus héis freastal ar ghaltaí bhfuil riachtainna speisialta idircha Jacob agus iad ar a mus. Nuair a dhéanann siad casacht nó sré, nó héistómh cabhrú le dalta nuair a dhéanann siad casacht nó sré. Úsáid TCP ag Coimhdirí Bhusanna ar iompra Scoile. Maidir le leanaí bhfuil riachtainna speisialta idircha Jacob, ní bheith sé practicúil nó iomchuí an scara sóisialta a chuineáil a bhaim. Cuirg an rainn muoinú ar fáil de scolanna chun measc nó scoileánna sholáthar de réir mar is cuí, ag cuimnú a riachtanas RSO an linmh nó na leanaí ar a teirbhís. Déiteach sé go mbeadh TCP ag teastáil le haghaidh Coimhdirí Bhusanna Scoile, i gcás nach féidir scara sóisialta a chuineáil, i gcás go bhféadfadh dlúthall fada a bheith ann, agus i gcás go bhféadfadh sé go mbeadh nochta do bhréanaín ní sreabhacha nó rusbráide ann. Chun dailá le cásanna amhras de COVID-19, beidh TCP iomchuí ar fáil ó do Scoil. Ba chóir go mbeadh gusad catháit agus céimhhaig chun TCP aáil má theastíonn sé. Clúdaigh aige, maisc nó scáileáin. Caithfidh gach ball fórna agus dalta ar a scéim iompar iarmhain Scoile, clúdaigh aige a chathamh mar a bhfuil cúismhaithen gan é sin a dhéanamh. Níor chóir go mbeadh clúdaigh aige á chathamh ag aon cheann na grúpaí a leanas. Postí bon Scoile, aon duine a bhfuil deachracht aige nó aice anáú, aon duine atá neamhchoiseach nó réagmas, aon duine nach bhfuil an clúdaigh aige a bhaint gan chúna, nó aon duine a bhfuil riachtainna speisialta aige nó aice, agus a déiteach a bheith trína chéile nó anmhí champordach ag chathamh measc aige, mar hampla daoine bhfuil míchumas anslecht túl nó forbartha aige nó aice, rucht sláinte meabhrach, míchumas céadfach nó ígaracht howlach. Ceann glófar ar bhuail fórna ar leibhéal bhain Scoile agus iarmhain Scoile nach féidir le achar ghábhéidir a chuineáil ó ghaltaí nó ó bhuail fórna eile, nó ó bhfuil dlúthallach le daltaí clúdaigh aige a chathamh. Ba cheart go scolanna machna bhíanana ar na cúnsaí ar le ina bhéadfadh úsáid measc aige bhíochanna de réir chaidán an Aontas Uirpeach IN a 1 a 4 a 6 a 8 a 3 a bheith níos iúnaí go Coimhdirí Bhusanna Scoileanna. Nuair is gá gan iarrainn na bheith ngár ar feadh tréimhte leanúnach go chailta a bhfuil riachtanas chóirim farsanta aige nó aice. Ba chóir a bheabhrú do gach ball fórna agus dalta a bhfuil clúdaigh aige air nó uirthaí gan toghlaí dhéana leis a glúdaigh aige agus a lábha a ní nó a dígalrú ag úsáid dígalrán lábh, sula gcuireann siad an clúdaigh aige air nó uirthaí agus hééis sé a bhaint. Ba cheart go is go bhfuireann gur chóirdóibh a lábha a ní ribh agus héis cabhrú le dalta clúdaigh aige a chur air nó uirthaí nó héis clúdaigh aige a chuigear tú. Cuite dó. Cad ba cheart a dhéanamh má hagann ar rianna COVID-19 ar ghalta agus éanú ar iompra Scoile. Ag dailá le cás amhras de COVID-19. Caithfear na nósanna imeachta a leanas a chur a bhaim má haspáin an dalta ar rianna COVID-19 agus éanú ar iompra Scoile. Ba chóir gan Coimhdirí busa an scéal a chur anúil go thiománaí an bhus agus a iarraigh ar a thiománaí an busa stoppa nuair atá sé sábháilte déana amhlaidh agus in áit sábháilte. Ba chóir measc aige a thabhairt an dalta, más féidir é sin maidir le riachtainna speisialta idirchais an dalta,
agus éanú í a thuirt chuig limistéir den bhus amach chomhaltaí eile. Ba chóir don chódú a bus scoile teagháil a dhéana le tuismithirí nó cuéimhnóir a dalta agus i iarraidh go ndéan faoi sucrathe chun an leanamh bháilú nó a thuirt a bháile a luath agus is féidir. Ba chóir don tomáin í bus teagháil a dhéana leis an muir seoir iompar scoile, mar hampla an cigear a bus, agus an scéal a churanúil dó nó de. Mar a féidir achar dhá féidir a chuineáil, ba chóir do Coimhdirí Bhusanna Scoile atá ag tart ara go chailta clúdach aige nó measc a chathab. Níor chóir lá bhíine úsáid, mar nach déan an vírus tríd a gracin. Cuireadh feidhmeannach na seirbhíse sláinte, aon duine a tháinig in lúthail le cás an nearnach diagnós ar an eolas tríd a bróisis rianathe teagháilethe. Cuirte 3. Abhrenú le haghaidh Coimhdirí Bhusanna Scoile. Pointí le tabhairt faoi deara. Cuirthú hain ar an eolas faoi éiríonn na COVID-19 agus déon monitóireacht ar doláine hain. Déon féin éon rús a bhaile agus déon teagháil go prosla de thugtúir chun tuilleadh cáile áil má haspáineann tú éiríonn a bhaineann le COVID-19. Ná freastal ar an obair má tá éiríonn a bhaineann le COVID-19 ort. Má hagan éon éiríonn a bhaineann le COVID-19 ort agus tú ag obair, clí leis den nós an imeachta atá leacha amach i bplean freagartha na scoile. Cóláin ag fuirim maidir le fille ar an obair sulla bhile tú ar an obair. Caithfidú banistíocht na scoile a chuir ar an eolas má tá iomthuska ar bith eile an a bhaineann le COVID-19 nach bhfuil san áireamh san irim, a d'fhéadfadh go bheith riachtanach an nochta chun duile slán ar an obair a éascú. Ní mór gcuid Oiliúint Ionduchtaithe COVID-19 a hastíonn a dhéanamh sulla bhile tú ar an obair. Caithfidú a bheith ar an eolas faoi dheachlaachtar sláintachas lámh agus béistíocht rusbráide agus clíló. Cuineadh hain ar an eolas go thomláin faoi chorla nua honrathe na húdaráis sláinte poiblí agus clí lethe. Ag obair leis a bríomhhanna dí oibre. Ceapfar príomhhanna dí oibre i do Scoil. Tá commerceáid láidir agus curchuige cóoibreach córáinte ríthábhachtach chun cosanta dhéana ar scapa COVID-19 a scoiline agus ara a thuirt go chláinte, sábháilteacht agus fáileáine na fórna agus na náltaí. Sé ról de phríomhhanna dí ionadaíochta dhéana ar son gach báil fórna sa Scoil, beag beann ar a ról, TRS-na san áireamh, agus a bheith ar an eolas faoi cheancheisteanna ar le a d'fhéadfadh teach chun cín maidir le cóthabhairt fórna éagsúla. Má tá éon imríart faoi bharúlacha maidir le plán freagartha COVID-19 do Scoil, barta rialathe nó maidir le buail fórna, daltaí nó daoine eile clí le bartainna den sort sin, ba cheart de teagháil a dhéana leis a PI a ruchaigh go deangháil le banistíocht na Scoile. Gur maithe tas páirteach lachas na Oiliúint seo. Tásúil go meise úsáid a gcuid nar ile tú ar a Scoil. Tá tuile eolas ar fáil ar www.gov.ie/file ar Scoil.